Bila kita bertangguh-tangguh, kita sengsara, orang di sekitar pun sengsara. Ya, isteri suruh kita buang sampah. Ya, dia tunggu berulat, itu hari ke-7 baru nak buang. Itu dah berulat, ya, dah bau lain macam, baru dia ada mood dan inspirasi untuk buang sampah. Siapa yang sengsara? Yang punya diri sengsara, anak-anak pun sengsara dengan bau, dengan pollution, dengan whatever. Isteri lagilah memendam rasa. Semuanya ramai orang ataupun isteri mengadu pada kita, mengatakan, kalau saya suruh sekali dua kali dia tak berat, saya buang sendirilah walaupun berat. Ini yang berlaku. Jadi elak bertangguh-tangguh, ya, kita atasi masalah bertangguh untuk membahagiakan diri kita, membahagiakan orang sekitar, dan yang paling penting juga Allah sangat suka orang yang segera berbuat kebaikan. Kenapa kita tak bahagia? Sebab kita tak belajar, kita tak ada ilmu, kita tak berterusan mencari ilmu. Bila kita ada ilmu yang lama, based on pengalaman lama, kata orang tu stock of information yang lama, kita susah untuk bahagia. Ya, your current problem is because of your current heart, your current problem is because of your current thinking. Jadi kalau kita fikir cara lama, ya, fikir berdasarkan pada pengalaman lama, ingat pengalaman lama, ingat boleh bahagia? No. Ya, sentiasa makan resipi lama, tak ada resipi baru. Bahagia? Okeylah, tapi untuk lebih bahagia, ada resipi baru, informasi baru, tindakan baru, kegiatan baru. Jadi kenapa kita tak bahagia? Tak ada ilmu baru, tidak cari ilmu, tidak cari informasi, tidak cari, kata orang tu, new input untuk kita bertindak dengan lebih baik. Benda yang sama menghasilkan emosi yang sama, ya, kata orang tu, natijah yang sama. Apa kata Anonymous, orang dulu-dulu kata, orang yang gila ialah orang yang melakukan perkara yang sama tapi yang mengharapkan hasil yang berbeza. Ya, itu orang gila lah. Dia buat cara sama tapi nak lebih bagus, lebih hebat, lebih ceria, lebih menggembirakan. Impossible, that won't happen. Jadi untuk lebih bahagia, kita buat cara baru dengan input baru, informasi baru, ya, tips baru, ya, ataupun pengalaman baru, maka kena belajar, kena dapat new input. Itu sebabnya kenapa tak bahagia, tak belajar, kita jahil, tak ada ilmu baru, tidak ada guru, tidak ada penasihat, tidak ada sifu. Okey. So, justru mulai hari ni, jom kita gunakan masa yang ada, maklumat di ujung jari. So, cari maklumat yang baik-baik, informasi yang baik-baik, tips yang baik-baik untuk kita berubah. Untuk bahagiakan keluarga. Hari ini, ada orang nak masak kuih baru, ya. Google, dapat resipi baru, ya. Dapat makanan baru, ya, menu baru. Jadi, seronoklah sebab benda baru biasanya membawa kebahagiaan, keceriaan yang kadang-kadang sukar untuk dinilai, diukur. Baik, last, ya. Kenapa kita tak bahagia? Ramai para sarjana yang mengkaji, dia kata salah satu punca tidak bahagia adalah kita rasa bosan. We feel bored in life. Jadi bila kita rasa bosan, macam mana nak bahagia? Bosan. Bila kita bosan, kenapa bosan? Tak ada perubahan, tak ada inovasi, tak ada kata orang tu benda baru yang boleh membawa novelty dalam hidup kita. Kenapa anak-anak dia suka dapat toys baru? Yang walaupun dah ada beratus toys yang lain, tapi bila dapat toy baru dia banyak excited. Sebenarnya mak bapak yang bijak, dia akan, kalau anak dia ada 20 toys permainan, dia akan rotate, ya. Dan nampak budak ni dah tak nak main, disimpan, mungkin masuk kotak balik, ya. Selepas 3-4 bulan keluarkan balik. Dia kata macam benda baru, macam toy baru, padahal masih benda lama ni recycle. Tapi ramai mak bapak tak kreatif. Dilambakkan semua permainan, ya. Ada 20-30 dilambak semua. Jadi budak tengok everyday sama je. Jadi dalam rumah bersepah, ya, tempat nak simpan pun tak ada. So mak bapak untuk kata tu mengelakkan keboringan anak-anak. So mak bapak yang kreatif,
dia tidak akan boring. Kesannya anak-anak mereka, peserta mereka pun tak boring. Ini especially true dalam PKP ni. Dalam masa kita berkurung, ya, tak pergi ke pasar raya, tak beli new toys, ya, bajet pun kita mungkin terhad. Ada orang yang tak dapat gaji, ya, dalam masa PKP sebab tak ada kerja, maka kita terdapat belikan toys untuk anak-anak. Tapi kita simpan toy yang lama tu, kita bersihkan balik ke whatever, kemaskan balik, keluarkan semula. Jadi anak akan excited. Ini memang ikut kajian pediatrician, ya, mereka yang pakar tentang kanak-kanak dan child psychology mengatakan bahawa yes, anak-anak akan excited balik bila dapat toy lama yang dah disimpan, dikeluarkan semula, dia akan excited. So samalah, ya, kita orang dewasa untuk bahagia. So kita elakkan rasa bosan dengan cari benda baru, cari novelty, ya, ataupun berfikir cara baru. So inilah gunanya kita ada Ramadan, antara lain untuk menghisap diri kita, recharge balik kalbu kita, rohani kita dengan amalan, ya, banyakkan istighfar, solat taubat dan istikharah tiap malam agar Allah bagi kita ilham baru. Kenal akan kehebatan kita, keluarkan. Kenal akan kelemahan-kelemahan diri, atasi. Kita jadi orang baru, ya, orang baru selepas Ramadan. Barang siapa masih jadi orang lama selepas Ramadan, takut-takut, ulang balik ya, takut-takut puasa kita Allah tolak. Siapa kata? Nabi kata. Siapa kata? Imam Abu Nadrah, salah seorang ulama besar yang membuat kajian, seandainya kita tak langsung nampak perubahan. Bila tak berubah, boring. Benda yang sama, boring lah, ya. Jadi jom kita berubah, jangan rasa bosan. Kita jadi orang baru, lihat dari perspektif baru, sudut baru, ilmu baru, kacamata baru, kesedaran baru, keinsafan baru, maka kita akan tidak rasa bosan dengan hidup ini, ya. Akhir kalam, kita melihat dunia bukan dengan mata, kita melihat dunia dengan hati. Mata melihat apa yang kita nampak, tetapi kalau hati kita bahagia, hati kita bahagia, ya, apa jadi? Kita nampak semua benda di sekitar kita sangat cantik. Nampak langit, ya Allah cantiknya. Sebab hati kita bersih, hati kita bahagia. Tapi kalau hati kita gelap, hati kita boring, hati kita negatif, tengok Allah matahari teriknya, ya Allah silau mata. Tapi kalau orang hati bersih, syukurnya matahari terang menderang, ya, bahagianya, ya, tengoknya semua pokok-pokok pun seronok berbanding kalau mendung gelap. Ya. Kalau orang hati bersih, nampak pokok, nampak cantiknya, ya Allah pokok semua cantiknya, oksigen mesti banyak keluar. Dia boleh nampak oksigen keluar, sebab hatinya. So manusia tidak melihat dunia dengan matanya, manusia melihat dunia dengan hatinya. Kalau hati kita gembira, positif, seluruh dunia nampak cantik, orang pun nampak cantik, ya. Tapi kalau hati kita kotor, dia tu lagi lah nampak berserban, tapi nampak buruk je sebab hatinya buruk. Jadi hari ni anak-anak, adik-adik, para penonton, sahabat-sahabat, ahli keluarga, so jom kita elakkan kebosanan dengan murnikan hati. Bila murni hati, Allah bagi ilham. Bila murnikan hati, kita nampak semua benda di sekitar kita dalam perspektif yang positif, because you look at the world not as it is, but as you are. Kita melihat dunia bukan dengan seperti yang kita lihat, tapi mengikut seperti keadaan kita. Bila yang dalaman ini cantik, maka di luaran pun insya-Allah nampak cantik dan tidak membosankan, dan insya-Allah akan bahagia. Wallahu a'lam. Terima kasih banyak-banyak sudi menonton. Mudah-mudahan Allah rahmati kita semua, baik bermanfaat untuk yang bercakap dan yang mendengar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.